Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэрэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Дьокуускай аэропордугар Якутия авиахампаанньа хас да рейсэ тардылынна. Балаһыанньаны транспорт прокуратурата хонтуруолга тутар. Археологтар идэлээх күннэрин көрсө Ил Дархан Айсен Николаев бастыҥ үлэһиттэри кытта көрүстэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ өрөспүүбүлүкэҕэ 37 710 тонна үүт туттарылынна. Сунтаар улууһугар политехническэй лицей саҥа биэгэ тутуллар. Бүгүн үлэ хаамыытын үөрэх миниистирэ Нюргуна Соколова көрдө. Ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ саха графист худуоһунньуга Азалия Саргоева уһун сааһыгар аналлаах «Жизнь как птица» диэн быыстапка арылынна. Өлөөн өрүс Покровскай, Дьокуускай Кангалаас учаастагар уу таһымын үрдээһинэ бэлиэтэнэр, суукка устата 4-8 сантыметр эбилиннэ. Покровскай таһынан халаан ыгылаан кэмэ ааһар, гидрометео киин сабаҕалыырынан инники икки сууккаҕа муҥутуур көрдөрүү Дьокуускай Кангалаас учаастагар күүтүллэр. Өлүөнэ өрүскэ Дьокуускай аттынан уу температурата 19 градуска тэҥ, оттон Ленскэй, Өлүөхүмэ, Кэбээйи, Эдьигээн уонна Булун оройуоннарыгар уу таһыма намыһах. Саха сиригэр биир мөлүйүөнтэн тахса гектар сир уотунан хабылынна, айылҕа баһаара аҕыс оройуоҥҥа күөдьүйэр. Бу туһунан уочараттаах брифинг кэмигэр эрэгийиэн экологияҕа министрин солбуйааччы Андрей Коноплев иһитиннэрдэ. Кини этэринэн, атырдьах ыйын 13 күнүгэр суукка саҕаланыытыгар Өрөспүүбүлүкэҕэ 56 ойуур баһаара бэлиэтэнэр, итинтэн 15-и бохсуллубут, 9 термотуочукаҕа умуруоруу үлэтэ салҕанар. Өссө тэйиччи сытар, мөлтөх суоллаах-иистээх сиргэ 58 баһаар 800 тыһыынчаттан тахса гектар иэннээх сиргэ күөдьүйэр. Уоту бохсууга барыта 501 киһи уонна 57 техникэ үлэлиир. Оттон суһал штаб быһаарыытынан атырдьах ыйын сэттис күнүттэн Ньурба улууһугар ыксаллаах быһыы-майгы биллэриллэн турар. Оттуу сылдьар дьонтон ураты ойуурга дьон тахсыыта, техника сырыыта эмиэ бобуулаах. Ол курдук күн бүгүн улууска икки ойуур баһаар умайар, иккиэн Маалыкай территориятыгар. Хатыыттан 106 уонна 100 биэрэстэлээх сирдэргэ бааллар. Уоту бохсууга 59 киһи үлэлиир. Ол иһигэр Дьокуускайдааҕы, Үөһээ Бүлүүтээҕи, Ньурбатааҕы авиалесоохрана үлэһиттэрэ. Бэҕэһээ Кэбээйи улууһуттан уонна Горнай улууһуттан эмиэ авиалесохрана уолаттара күүс-көмө буола баһаары умуллара кэллилэр. Онуттан бэҕэһээ бу сэттис нүөмэрдээх баһаарга иттилэр. Бүгүҥҥү күн туругунан бу сэттис нүөмэрдээх баһаары 32 уол үлэһит умуллара сылдьаллар. Буруо туһунан этэр буоллахха, биһиги маннааҕы Роспотребнадзор салалтата аналиһы бу буруо киһи этигэр-хааныгар буортута анду буортута хуоҕан дуу ыыталлар, көрөллөр, истэллэр. Онута бу бүгүҥҥү күн туругунан бу буруолаах күннэри анализтаан көрбүттэринэн кутталлаах таһымҥа тиийэдик. Саха сирин заправкаларыгар уматыгы ураты бэрээдэгинэн ыыталлар. Бүгүҥҥү туругунан саппааһы толорорго уматыктаах 1304 вагон айаннаан иһэрэ биллэр. Оттон өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 182 заправкаланар станция үлэтин салгыыр, бензини уонна дизели нэһилиэнньэҕэ тарҕатыыга, канистранан итиэннэ тааранан атыыга хааччахтааһын баар. Аварийнай быыһыыр, суһал сулууспаларга уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар эрэ ураты бэрээдэгинэн бэриллэр. Дьокуускай аэропордугар Якутия авиахампаанньа Баатаҕай, Уус Ньара, Өлөөн, Нерюнгри, Мииринэй, Санкт-Петербург, Омскай, Орто Халыма, Черскэй, Новосибирскай, Москва хайысхаларынан хас да рейс тардылынна, балаһыанньаны транспорт прокуратурата хонтуруолга тутар. Барыллаан иһитиннэриинэн, бу рейстэри атырдьах ыйын 13, 14 уонна 18 күнүгэр көһөрдүлэр. Оттон транспорт прокуратурата пассажирдар бырааптарын хонтуруоллуур сыалтан аэровокзал комплексыгар гражданнары приемнаан саҕалаата. Оттон Мииринэй саҥа аэропордун кэлэр сылга үлэҕэ киллэриэхтэрэ, бүгүҥҥү туругунан эбийиэк 90% бэлэм буолла. Дойду президенэ көҕүлүүр транспорт көдьүүстээх ситимэ национальнай барыл чэрчитинэн тутуллар комплекска сөмөлүөт көтөр, түһэр балаһатын, суудуналар турар стоянкаларын, перрону, патруль суолун-ииһин оҥороллор. Саҥа аэропорду 2021 сылтан билигин үлэлии турар аэровокзальнай комплекстан 3 километр тэйиччи сиргэ туталлар. Ону кытта тэҥҥэ диспетчерскэй хонтуруоллуур пуун тутулунна. Онон саҥа аэропорду үлэҕэ киллэрии аныгы авиационнай инфраструктураны тэрийэргэ төһүү буолуо. Чурапчы нэһилиэгэ тыа сирин түөлбэтигэр быйыл тупсаран оҥоруу сыла биллэриллэн, дьон олорор условиятыгар болҕомто күүһүрэр. Ол курдук бөһүөлэк иһинээҕи суол оҥорууга билигин туох үлэ барарын Анна Семенова билистэ. Чурапчы нэһилиэгэ тыа сирин түөлбэтэ быйыл суол-иис министиэристибэтин дорожнай фондатын конкурсугар кыттан, 38 мөлүйүөн солкуобай сууманы Илья Павлович Листиков аатын уулусса суолун оҥоруутугар ылары ситиспитэ. Күн бүгүн манна хатан хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэһиттэрэ, техникалара күнү-дьылы баттаһа күүстээх үлэни ыыталлар. Техникалартан түөрт КАМАЗ сүүрэр, биир погрузчик, биир грейдер, биир каток. Аан бастакы буорун кутабыт, кэтит 8 метрэ буолар. Онно үрдүгэр ПГС тэлгиибит. Эмиэ кэтит 8 метр буолар, уонна үрдүгэ 25 сантиметр буолар. Үлэ үс этабынан үс сыл устата ыытыллыаҕа. Суол уопсай устата 1 километр 900 метр эбит буоллаҕына, быйыл 661 миэтэрэ суол оҥоһуллан, балаҕан ыйын бүтүүтэ түмүктэниэхтээх. Манна даҕатан эттэххэ, кэлиҥҥи сылларга Чурапчы нэһилиэгин суолларын оҥорууга сыллата үлэ көдьүүстээхтик барда. Бу кэнники сылларга республика үбүлээһинин хитиһэн тон үрдээх өлбөх үлэ-хамнас барда суол-иис өттүгэр. Ол курдук биһиги эмиэ хорук тымырбыт Чурапчыбыт киинэ Ленин уулуссатын асфальлааһына буолбута. Ону таһынан Егор Афанасьевич Барыһап аатынан уулусса толору эмиэ асфальынан оҥоһуллан билигин полностью үлэлии турар диэн. Ити барыта республиканскай дорожный фонда үбэ хаччыта буолар. Бу курдук нэһилиэккэ дьон олорор усулуобуйатын, сэлиэнньэ ис-тас көстүүтүн тупсарыыга кылгас сайыны мүччү туппакка күүрээннээх үлэ барар. Анна Семенова, Чурапчы. Президент иһинэн үлэлиир култуурунай көҕүлээһин пуондатын генеральнай дириэктэрэ Роман Карманов Саха сириттэн граннар кыайыылаахтарын кытта көрүстэ. Проектор үлэлэрин киин куорат уонна оройуоннар араас тэрилтэлэрин бэрэстэбиитэллэрэ билиһиннэрдилэр. Олортон биирдэстэринэн быйыл иккис көҥүлүн тэриллибит «Книжный ветеран» дойдутааҕы бэстибээл буолла. Тэрээһин суруйааччылары, библиотека тэрилтэлэрин, архитектордары уонна креативнай индустрия деятеллэрин түмэр Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлэ тэрийбит Сахалин арыытыгар Саха сирин култуурунай нэһилиэстибэтэ кэрэхсэбиллээх бырайыагынан буолла. Саха үгэстэрин кытта интеграциялааһыҥҥа аныгы технологияны туһанан, эрэгийиэн култуурунай кодун көрдөрөргө аналлаах. Биһиги уопсайынан бу 2023 сылтан биэс кыайыылаахпыт. Биэс проекпыт кыайыылаанан тахсыбыта. Бу Президентский фонд культурных инициатив. Хаамай маҥнайгы проекпытынан буолбута межрегиональный проект «Кочующий музей» диэн. Бүгүн күҥҥэ сүрбэттэн тахса региоҥҥа сырыттыбыт, отуттан тахса куоракка сырыттыбыт. 100 тыһыынчаттан тахса зрителлэрдаахпыт. Сэтинньи ыйга результат күүтэбит, потому что буллаҕына икки заявка ыыппыппыт. Ол онтуларбыт оттон эмиэ ситиһилээхтик аһахтара диэммит эрэнэбит. Уонна президентский фонд культурных инициатив биһини өйүөҕэ диэн биһиги бигэ эрэллээхпит. Геологтар идэлээх күннэрин көрсө Ил Дархан Айсен Николаев бастыҥ үлэһиттэри кытта көрүстэ. Манна учуонайдар 18-19 үйэтээҕи Саха Һэрин уонна Арассыйаттан Азия хотугулуу-илин Чуумпу байҕал итиэннэ Нуучча Америкатын арыйыыга сыһыаннаах археологическай бааматынньыктары чинчийэр бырайыактарын билиһиннэрдилэр. Ону таһынан исписэлиистэр Саха Һэрин түҥ былыргы олохтоохторун үөрэтиигэ аныгы ньымалары үллэһиннилэр. Ол иһигэр чуолаан генетическэй чинчийиилэр уонна көрдүгэн археологическай комплекс холобуругар үс Д ньыманан саҥардыы үлэтин эмиэ. Оннук биһиги бүгүн археологтар күнүнээҕи бэлиэтиэх иннинэ республикабыт Ил Дархан Айсен Сергеевич биһиги археологтарбытын учуонайдары кытта көрсөн Дьокуускай куорат тула уонна иһигэр баар археологическай чинчийиилэр тустарынан кэпсэтиэхпит. Ону таһынан бүтүн Саха сирин историятын үөрэтэр араас хайысхалаах чинчийиилэргэ болҕомто ууран кинилэр бэйэлэрин этиилэрин бэлэмниэхтэрэ. Ол курдук бу история биһиги норуоппут историята, биһи сахабыт сирин историята, ону үөрэтэн, сөптөөхтүк үөрэтэн, дириҥник үөрэтэн үүнэр көлүөнэҕэ тириэрдэр соруктаахпыт. Ол туһунан бүгүн олус сиэрдээх уонна интэриэһинэй кэпсэтии буолла диэн биһи эрэнэбит. Тыа хаһаайыстыбатыгар өр сылларга үлэлээбит дьон страховой биэнсийэлэрин булгуччулаах чааһыгар 25% эбии төлөбүрү ылыахтарын сөп. Эбии төлөбүр чуолаан тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбит ыстаастаах дьоҥҥо эрэ ананар. Итиэннэ маннык төлөбүр анаммытын кэннэ биэнсийэлээх атын сиргэ да көстөҕүнэ, ити харчы оннунан хаалар. Өскөтүн төлөбүр аптамаатынан анамматах буоллаҕына, биэнсийэлээх бэйэтэ социальнай пуондаҕа элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ барар эбэтэр судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө сайаапка ыытар. Сонуну салгыыбын бүгүҥҥү күҥҥэ өрөспүүбүлүкэҕэ 37 710 тонна үүт туттарылынна. Бу сыллааҕы былаан 69 сылы үс дэһээтэй бырыһыаныгар тэҥнэһэр диэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Ол курдук үүтү туттарыы былырыыҥҥыттан 18 аҥар тоннанан үрдүк, оттон саамай үрдүк көрдөрүүлээх улуустарынан Мэҥэ Хаҥалас, Сунтаар, Чурапчы, Хаҥалас, Амма, Бүлүү уонна Ньурба буолаллар. 2026 сылга өрөспүүбүлүкэҕэ үүтү соҕотуопкатыгар 3 миллиард 700 миллион солкуобай көрүллүбүтэ. Ону тэҥэ. социальнай-экономическай сайдыы судаарыстыбаннай программатынан бигэргэммит субвенция кээмэйэ 4 миллиард 600 мөлүйүөҥҥэ тэҥ. Саха сирин профориентационнай туурдарыгар 2000 кэриҥэ оҕо сырытта, ол чэрчитинэн үөрэнээччилэр дойду бөдөҥ компанияларыгар уонна дьоҕус тэрилтэлэргэ эмиэ сырыттылар. Оттон бүгүн оҕолор өрөспүүбүлүкэтээҕи көрбөттөр библиотекэлэрин үлэтин-хамнаһын билистилэр. Манна үөрэнээччилэр исписэлиистэр үлэлэрин ымпыгын-чымпыгын көрдүлэр, Брайль шрибинэн суруйан көрдүлэр уонна диктор үлэтигэр холоннулар. Библиотека үлэһиттэрэ оҕолор уопсастыбаны киэҥник билсэллэригэр маннык тэрээһин төһүү буоларын бэлиэтииллэр. Оттон бу профтурдар сүрүн туһалара диэн оҕо билиитин, көрүүтүн кэҥэтэр уонна араас идэлэргэ интэриэһи көбүтэр буоллаҕа дии. Өлүһүгүн оҕолор кэлэннэр экскурсия эһитэрилтэҕитигэр экскурсия ааһаннар, инникитигэр бэйэлэрин направлениеларын булан эһиги наадалаах специалистэргитигэр үөрэнэн, билиилэрин кэҥэтэн, уже үөрэхтээх специалист кэлэн эһи компанияҕытын сайыннараргар биһиги маннык туһалаах профтурдары ыытабыт. Онон бу нэһилиэн дьарыктаах буолуутун киинигэр кэлэҥҥит билсин, биһини кытта үлэлэһин, район улуус аайы биһи баарбыт, онно кэлэҥҥит наадалаах информацияны ылыаххытын сөп. Сунтаар улууһугар олохтоохтор өр кэтэспит үөрүүлээх түгэннэрэ чугаһаата. Политехническэй лицей саҥа биһигин тутуута билигин уонча бырыһыанынан түмүктэнэн эрэр. Оттон бүгүн тутуу хаамыытын үөрэҕирии миниистирэ Нюргуна Соколова уонна тустаах биэдэмистибэлэр үлэһиттэрэ көрдүлэр. Нюргуяна Григорьева сиһилии кэпсиир. Саҥа үөрэх дьыла чугаһыаҕыттан Сунтаар олохтоохторо бары улахан күүтүүлээх олороллор. Политехническэй лицей саҥа эбийиэгэ бүгүҥҥү күҥҥэ 95 бырыһыана бүтэн турар. Тутуу былаһааккатыгар 65 киһи күүстээх үлэни ыытар. Бу Сунтаарга тутулла турар 405 миэстэлээх оскуолабытын көрдүбүт. Былаан быһыытынан оттон балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр үлэҕэ киириэхтээх этэ. Көрөрбүтүгэр хойутааһын баар. Онкабытыттан тутааччылар сөптөөх үлэни ыытаннар кэмигэр киллэриэхтэрэ этэ диэн санаалаахпыт. Уонна оттон миэстэтигэр манна дьаһалта хонтуруолга ылан оттон бэрээдэктээн үлэтигэр киллэрэргэр түргэтэтиэтилэр. Энньэ гынан оттон хас биирдии оҕолорбутугар биһи сөптөөх условияны бары бииргэ тэҥҥэ тэрийиэхтээхпит. Инженернэй-техническэй ситимин үлэтэ сүрүннээн бүппүт, уута-хаара холбонон ититиитэ кэмигэр бэриллибит. Билигин тутааччылар уотун ситимин тардыытыгар уонна ис-тас үлэни ситэриигэ улахан болҕомтолорун туһаайаллар. Үс этээстээх, 5896 квадратный метрдээх, тас өттө благоустройствота кыра үлэ хаалла. Ис өттүгэр үлэлэр бааллар. Ол гынан баран подрядчик 64 киһилээх үлэлии сылдьар. Эбии дьоннор кэлэннэр үллүөхтээхтэр. Онно срокпут биһиэнэ атырдьаҕы отутус күнэ. Куораттан кэлэбин диэн дьабыты. Плитка ураан дьабыт бу. Кафель. Уонна моста керамогранит урдубут. Бэбит 5 полон диэн дьабыт плиточниктар. Материал качество тен хайдаҕый Материал качество үчүгэй барыта, барыта бириэмэтигэр кэлбитэ. Былырыын хас былырыын хас кытта дьабыт. Так барыта этэҥҥэ бара турар. Сорохпутар бүтэриэхпит диэн Эбийиэк силигэ ситэрин туһугар тутааччылары кытта тэҥҥэ лицей үлэһиттэрэ бэйэлэрэ эмиэ көмөлөһөллөр. Кинилэр хостору сууйууга-сотууга, убуоркаҕа күүс-көмө буолаллар. Сэмэй үлэһиттэр оҕолор саҥа дьиэҕэ сырдык, ыраас условияҕа киирэллэрин туһугар ис сүрэхтэриттэн кыһаллаллар. Хаҥ оскуолабыт тутуллан уже бүтэрэ чугаһаата. Ол иһин бу түннүкийн хуйуутугар кэлэммит бары күргүөмүнэн үлэлиһи дьабыт, отору дьэ оҕолорбут Первый сентябрьга үөрэ-көтө үөрэнэ киириэхтэрэ диэн эрэнэбит. Бу эбийиэккэ оттон саамай сиппит сиринэн бу спорт залата буолар, оннотон бу дизайнерскай оҥоһуктара олус үчүгэйдэр, маны тэҥэ оттон бу хахалыы хуруктаахтара олус үөрдэр, онон оттон бу кыайыыны сатыыбыт диэн этии курдук бу тутааччыларбыт кыайан-хотон эбийиэги кэмигэр киллэрдиннэр. Ньургуйаана Григорьева, Сунтаар. Бэс чагда лааҕырыгар «Время первых лидеры» профильнай смены саҕаланна. Бу төрдүс төгүлүн ыытыллар уонна быйыл өрөспүүбүлүкэ 22 оройуонуттан 120 оскуола үөрэнээччитин түмтэ. Оҕолор түөрт этэрээккэ арахсан киэҥ программаны ааһыахтара, айылҕаҕа тахсан сынньаныахтара, бырайыактыыр уонна тэрийэр үлэҕэ кыттыһыахтара, медиа-коммуникацияҕа итиэннэ медицина бастакы көмөтүн оҥоро үөрэниэхтэрэ. Ону кытта хамаанданан үлэлиир уонна салайар дьоҕурдарын эмиэ сайыннарыахтара. Сменэ атырдьах ыйын бүтүүтэ түмүктэниэҕэ. Олус сөбүлүүм булааҕары, бэйэтэ маннык атмосфератын миигин үчүгэй баҕайы. Миигин бу Амма представитель курдук туох биэрбиттэрэ. путевка, оны хыджан хыджахым аран диэбитэрэр аха олус үөрүннэ хыджам диэбитим. Блин настроением үчүгэй, олус үчүгэй, куруук үөрэ көтө сылдьабыт, оҕолор эмиэ оннуктар. Мин манна бу лидерский качествобын хайыннараары кэлбитим, элбэх интэриэһинэй оҕолору кытта билсэн, бирэбин үчүгэйдик атаара кэлбитим. Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо технопарката сылын ахсын лааҕыр тэрийэн үлэлэтэр, билигин кылгас кэмнээх дьарыктар буола тураллар. Сайын устата 200 чөкө оҕону хабан үөрэнэллэр, сынньалаҥы тэрийэллэр. Кэлэр сюжекка сиһилии көрүөҕүҥ. Оҕо сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр бириэмэтин туһалаахтык атаарарыгар араас элбэх лааҕыр баар. Оҕо дьоҕурун, интэриэһин көрөн ханнык баҕар хайысханы талан дьарыктыахха сөп. Төрөппүттэр оҕо технопаркатын олус сөбүлээн талаллар. Биэс күннээх кылгас курстары биһиги арыйдыбыт. Ол курдук түөрт араас хайысханнан онну оҕону хабан сылдьабыт. Онтон биһиги иккис нэдиэлэбитигэр эмиэ оннук же үлэлээммит, уопсайа оҕуон оҕону хабыахтаахпыт. Ордук төрөппүттэр баҕаларынан истэммит оҥордубут. Ол курдук тутан-хабан ону-маны оҥорорго баҕатыйбыттарын иһин икки творческай мастерскойдар арыллан тураллар уонна робототехниканы кытта видеомонтаж. Аныгы кэм ирдэбилинэн оҕо кыра сааһыттан көмпүүтэр бырагыраамаларын сатыыра биһирэнэр. Манна хайдах устарга, хартыынатын уонна музыкатын сөпкө табан туруорарга үөрэнэллэр. Бу летний зайцевскай кинилэр буоллаҕына видеомонтаж диэн дьарыкка дьарыктаналлар. Кинилэр сүрүн задачалара бэйэлэрин кыылларын, туох эрэ дьиэлэригэр баар предметтэрин аҕаланнар, видео устаннар аҕаланнар, бэйэлэрэ кылгас репортаж оҥороллор. Мин группалар уопсайынан аҕыс оҕо сылдьар. Кинилэр бу биэс күннээх дьарыкка итоговай видео оҥорон таһаарыахтаахтар. Сүрдээҕин интириэһиргээн бу видео бэйэлэрэ устан аҕалбыт видеолара буолан видеоларын сүрдээх үчүгэйдик оҥорон олороллор. Бэйэлэрэ спецэффект эбэннэр, текст эбэннэр. Бүгүҥҥү күннэрэ онтон турар, хассын кэлэннэр эбии туох видеотын наадатын эбэн биэриэхтээхтэр уонна куоластарын запистаннар бу предмет туһунан, кыыл туһунан кэпсиэхтээхтэр. Айар дьоҕуру сайыннарар илиинэн оҥоһуктары оҥорор дьарыгы ордук кыыс оҕо сөбүлээн талар. Гипсэни сөпкө хойуннаран, муолдаларга кутан, кырааскалаан, дьиэни-уоту киэргэтэр маллар күн аайы тахсаллар. Биһи бу лааҕырга түөрт өрүттээхпит. Миэнэ буоллаҕына биирдэстэрэ буолар. Творческая мастерская диэн миэхэ уопсайа 12 кыыс сылдьар бу сезоҥҥа. Биһиги бу лааҕырга гипсэннэн дьарыктанабыт, мыыланы кытта билсэбит, араас бисероплетение. Бу лааҕыр полностью босхо, оҕолор сөбүлээн сылдьаллар, интэриэстээхтэр. Хас күн аайы бэлэм изделиены дьабараллар, онон үөрэн-көтөн дьонноругар кэпсээн астан тиийэллэр. Хас биирдии оҕо саҥа билиини ылынан, элбэх доҕоттордонон технопарка лааҕырыттан астына тахсар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Ойуулуур дьүһүннүүр түмэлгэ саха графист худуоһунньуга Азалия Саргоева оҕуһун сааһыгар аналлаах «Жизнь как птица» диэн быыстапка арылынна. Манна ааптар араас истииллээх үлэлэрэ көрөөччү дьүүлүгэр турдулар. Азалия Саргоева уопсайа сүүстэн тахса хартыыналаах бу үлэлэр саха сиригэр эрэ буолбакка, Арассыыйа араас муннугар уонна тас дойдуларга эмиэ тарҕанан тураллар. Худуоһунньук ордук дьону уонна айылҕаны гуашь, акварель, пастель итиэннэ тушь көмөтүнэн уруһуйдуур. Выставка маата киһи олоҕо кылгас, түннүкэ элэс гынан ааспыт чыычаах курдук примерно итинник эппитэ. Это жизнь как птица промелькнувшая в окне диэн үлэ оҥорбутум эмиэ. Аҕыһын саас диэн дьоллоох киһи олор, дьоллоох киһи тиийэр аҕыһын сааһыгар дылы. Мин дьоллоохпун диэхпин баҕарабын. Бэйэм эмиэ кэрийэн көрдүм. Түгэн баайытык бары үлэлэрим үчүгэй курдуктар мин санаабар. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.